Praise the Lord. Ami khan Zion laga family members khan sob ke Jisu Krista laga naam te salam janai di ase. Janani ekta koi dibole nimite ahi kena ase. Etu laga maina July date 18, 19, 20, 3 days thakibo, 3 din thakibo. Yate ami khan Isor laga revelation pra ami khan ke youth revival etu lobole nimite koa nishina ami khan yate Isor laga revelation pra youth revival lobole program kuri kena ase. Etia tu hoile tu 4, 5 days hi bachi kena ase. Date 18, 19, 20 te ase. Etu nimite youth khan bishi ahi kena blessing loile tu Isor laga atma laga takat loile tu bishi bhal hobo. Aro ami khan bi prarthana ase, apni khan ahi kena blessing pabo koi kena ami khan laga prarthana bi ase. Etu nimite kiman youth khan Isor laga kotha kobole mon thaki kena, Isor laga kam kuribole mon thaki kena, takat napai kena ase. Etu laga samai tu hoile tu, time, etu time tu hoile tu, apuni karne ase de, ami karne ase. Etu nimite ahi kena, etu laga program te attend kuri kena, blessing lobi de, atma te takat lobi de, eneka atma te takat loi kena, apuni kote thakile bi, kote jai kena, kam kuribole mon thakile bi, apuni jabole paribo. Speaker khan bi alag alag ase. Charta service ase, tate speaker khan bi alag alag charta eneka ase, aro program tu ami khan YouTube te upload kuri kena rakhi dibo, apni khan jai kena tate sabole paribo, aro khali youth khan karne nahoi, hoile bi ama baba khan hoile bi ahi kena apni laga bacha karne prarthana kuri dibi de, apni laga prarthana pra apni laga bacha bhal rasta te jabole paribo de, Isor laga kotha mania laga bacha ekta hobo de, Isor kam kura laga bacha ekta hobole paribo de, etu nimite ama baba khan bi youth laga revival ase koi kena nahibo eneka bhabona nakuribi, na hoile bi apni khan bi ahi kena etu laga program tu hoile tu attend kuri kena apni khan laga bacha khan karne prarthana kuri kena bacha khan Isor laga atma te takat thakia laga bacha ekta hobole dibi de koi kena etu koi di ase. Aro time tu hoile tu ami khan evening te tu hoile tu ami khan 4:30 PM te thakibo, aro morning service tu hoile tu ami khan 9:30 AM eneka te thakibo. Morning tu hoile tu ami khan ek din thakibo, Sunday morning etu thakibo. Etu nimite ami khan tu apni khan dur thakise koile tu time thik na pongja age pra olop olop advance pra ahi kena pongji kena program tu hoile tu rukhi loi tu bishi bhal hobo. Aro apni khan alag alag jaga te thakise koile bi apni khan ahibole mon thakise koile tu olop age pra date 18, 19, 20 ase. Koa nishina ami khan time tu din tu hoile tu pongji jaise, bishi osor hoi jaise. 5, 6 days eneka hi bachi kena ase. Etu nimite ami apni khan bi ahi kena Chumu te ahi kena thakise koile tu etu laga program te apni khan attend kuribole paribo. Etu nimite apni khan dur te alag jaga te alag bosti te eneka thakise koile bi apni khan Chumu te ahi kena thakise koile tu Chumu te advance para ahi kena thakise koile tu etu laga program te apni bi ami bi ashirwad lobole paribo. Aro etu jaga tu hoile tu ami khan Zion Healing Prayer Center yate hi thakibo. Etu tu hoile tu ami khan Chümoukedima Police Complex tate thakibo, tate ahi jaise koile tu apni khan hudia hudi kurise koile tu apni khan jani jabo. Etu nimite apni khan sob bi etu laga blessing laga program ase etu. Sob manu ahi kena ashirwad lobole nimite apni khan tayar kuri kena rakhibi aro etu laga program napongja tak apni khan laga prarthana te bi hodai yad kuri kena thakibi de. Aro ami khan etu din te hi ami khan sob eki logo log kuribo, etu para log nakura tak apni khan sob bhal para thakibi, aro Isor laga morom bi apni khan logote hodai thakibi, ekjon ekjon ami khan sob prarthana te hi yad kuri kena thakibo. Praise the Lord.